Hello dorok lamsogo ani blog kedukmani yagulo ang blog khaya blog kha tamni ga nog ni bisi nongkhor jagyan bagi nog baire ni funung maya ang nog bo ang bijin bagi nog ni bo funung maya ang bitongkha phone rok bo yago kering bitongkha ani phone kamai thanga bala amon bagi akoni ang blog ti me ang bitongo tini hinga finally ang blog tunan bagi akoni nong bagi ti hekya tini hinge ang tiringo thangnan bagi akoni ready ang bitongo ga baji songbai thano ta parani baji songbai borok khai tongo ni saharo ge anga ang ready ing sokona hine akonoi pat mai ro bojai peke ang horni mai jai akoni ready ing tong sokona hine akoni ready ing nanai tongo ge ar thangai norok bai tiring rok share klayano jottono tiring bagi tini jottono ongkhor jak ngnai ge ang bo tini nongkhor nai hine akonoi tabo ar thangai akonoi norok no phunukano chini ang tiring busu kotor makai kaika saimanya thanga angke saimanai thangai akonoi norok no phunuknai nai tongdi Assembly constituency le orang pernah diambil basi momoni sup senam senam dino Ang agis nam kagila mawa. tabuk ke basoi o kat ko ni jene bumung siada o ko jaga o amo hai khalanya nai tongo gano basunam din chang gang sunam be hini saka rang magana 50 taka rang magana hamza ge amtiro emni no actually no amte sunam na rok musunya hamza gata te basi no ko thana muja mani kate jak anslai sika Bacita hindi ko pa. agui oh ani ko ketal sini taku Thompson de Borman baga kaisa jotto pakai Good morning guys, sabsa miyaw tiring naikha angka naya ko ni tabuk sam ka jong no bi no ba chawi musu ipai bekha nok par pa bekha nok le pa bekha tab ke an khang suwe mai mi chona ni start khasi ta su tong sini ango oi kitton chale tong sino jaga o cha lama ya biang bazar digi awara musu masaman gerai ko bono no masa kesang man nari ko klari sumha tiring nai phai bani jeri chumja mota kaisa et ke manaka mo jum khamani mota kaisa et ke manaka asaka kesang kata sim khumu samane ke tabuk ngai dong ni kam khlai kana ko yak to ani firi tong lamon bagi ang masuk blog rok klai manglak man samu dong nesu ke musunai tiring ni blog ani mia batini mia ta tiring ko thanga kani enjoy khai khai ka san jaga